Bienvenidos a un video más con Polo Negocio. Aquí estamos en otra fogata con mis primos y mis hermanos. Aquí está Polito, mi mamá, Tiara, la prima, otro primo, mi hermana, está mi abuela, mi otra prima, está otro primo y ahora miren, les estamos comiendo unas sopas, unas tortillitas y un jugo, mucho humo ahí. Ahora está más grande la fogata, no que aquel día del en vivo estaba más pequeño. Ahí está se me olvida el nombre, la que la vive, la más chiquita de las Pepes. Niña, vente para acá. Aquí estamos en una Niña, fogata. quiero como un recuerdo, fotos de mi hija. Niña, venite para acá. Y Si no quieres. le voy a dibujar donde a veces se mira el trabajo que hizo mi papá. Bueno, que estaba haciendo, pero ya no se pudo ya. Le voy a enseñar. Mejor decidimos que mañana le voy a ir a grabar porque ahorita ya está de noche y no se mira. Ese trabajo ya no se pudo terminar. Pero le voy a enseñar de aquí porque ya no se mira. Miren, miren, quedó ese piedrín, esa arena. Miren, van a decir, ese pueblo era exagerado, pero no, porque él les dejó recuerdos. Y miren, ahí quedaron varillas. Mira, quedaron varillas. Y ya están unos muros. Miren, luego se levantaba a las 3 de la mañana. Se les trabajito para que nosotros nos quedáramos ahí. Que mi hermana quería esta casita. La quería y que le hicieran un cuarto, que le pusiera, no le pusiera piso, no, que quería alfombra de pelucita. Pero como ya no se pudo, de ahí él se fue enfermando. Y como según, digamos que ahora está enfermo. Y el otro día lo llevamos al doctor porque él le agarró una temblorina como a las 10 de la noche. Lo sacamos. La gente dice que nosotros no lo sacamos luego, pero ellos no saben lo que nosotros sabemos. Perdón si no se escucha porque ahorita hay miren, miren, y esas lucitas grandes, él había comprado para trabajar ahí, pero como no se pudo ya, miren, están las que el que lo acompañaba a grabar todos los videos al Salvador, a Capitán, de Tauleo, de Tenango, Chiquimula, en todos esos lugares. Quedó como un recuerdo. ¿Sí? Miren, no les había prendido la luz. Miren. Señalamos para allá, pero está oscuro. Esas columnas, vamos a ver si se miran. Esa y esta nosotros lo hicimos y otras que están más para abajo. Pero ahí también nos puede enseñar que ahí está bien oscuro. Y estas luces también, para que hiciéramos el trabajo, las íbamos a ocupar para ponerlas así alrededor del cuarto. No, afuera del
De la casita más bien. Para el cuarto es una sola. No es mucho. Entonces tengo todos ahí. No, mira, voy a enseñar a mi primo. Ya vamos a pedir el video. Y ya no se apagó. Vamos a enseñar que mi hermana hizo dobladitas. Ahorita les enseño. Miren, unas dobladitas de queso en el frijol. Para comer ahí. Que solo dos quedaron ahí. Sí. Sí, que no va a gustar. ¿Sí? Sí. Hasta aquí el video de hoy. Espero les guste. Y síganos, los que nos están siguiéndonos, síganos para más videos. Miren, le voy a enseñar a Polito. Este Polito no quiere hablar. Ahí está Polito. Ven, hasta aquí el video de hoy. Hasta aquí, hasta la próxima. Cuídense, amigo, por un abrazo.